Salud deoc'h ha digemer mat 'ba Taol Lagad. Hiziv emaomp e Kawan evit rann-diveiñ an heuliad war buhez Ti ar Vro. Dijoloiñ a raimp ul levraoueg e brezhoneg, met da gentañ taolomp ur sell war keleier ar vro. Tomm berv eo an amzer hiziv c'hoazh. Daet an dud en em dennañ evit aesaat an traoù. En tiez-gwer da skouer, amañ e Plougonvelen, e krog an dervezh labour da c'hwec'h ar vintin. Pemp den warn-ugent a zastum tomatez melen betek un eur goude merenn. Ret omp eo da c'houde gant ouzhpenn 30 derez ha deget-tri-ugent dregont glebor. Ha koulskoude zo bet ijinet teknikoù evit lakaat an temperadur da zigreskiñ. Lien gwenn a-us d'ar plant, ha livaj gwenn ivez war mogerioù an ti-gwer. Gant ar gor o tizhout ar rannvro aliesoc'h-aliesañ e dav d'ar broduerien soñjal en amzer dazont. Marteze e vo ret ober gant seurtajoù azazet d'an tommder e-giz an tomatez gounezet e hanternoz Afrika. Setu votet gant ar Vodadenn Vroadel ur statud emrenerezh evit enezenn Korsika. An darn vrasañ deus ar gannaded breton o deus votet evit an destenn a rank bremañ bezañ tabutet er Sened ha dirak ar breujoù bodet e Kendalc'h. E Breizh e sav mouezhioù da c'houlenn perak ne vefe ket graet kement-all gant rannvroioù all. Loïc Chesnais-Girard da skouer a zifenn ur republik a ra fichañs d'an tiriadoù en ul lezel muioc'h a frankiz d'ar re a anavez an dachenn. En ur gemennadenn e c'houlenn prezidant ar C'huzul-rannvro ma c'hellfe Breizh azasaat lod eus ar reolennoù hag al lezennoù. Abaoe tri bloaz e oa unan eus eilerien Erik Roy aet da anaon ar sizhun dremenet. Julien Lachuer a vo gourdoner nevez skipailh mell-droad Brest. Bet e oa bet dija e penn ar skipailh e-pad ur pennadig e 2022 hag anavezout mat a ra ar c'hlub rak bet eo bet c'hoarier er post diwaller palioù er bloavezhioù 2000 ha gourdoner ar gwarded eo bet ivez e-pad ouzhpenn dek vloaz. D'an daou a viz Gouhere e rankfe ar skipailh kregiñ da c'hourdoniñ en-dro evit prientiñ ur c'houlzad nevez er c'hampionad Ligue 1. Setu ni e Bro-Dreger evit echuiñ hon heuliad war ti a vro Kawan hag hiziv emaomp 'barzh ul levraoueg ispisial an hini nemeti er vro gouestlet penn-da-benn d'ar brezhoneg. Peadra da lenn, da selaou ha da welet e brezhoneg. Ul lec'h dibar eo levraoueg Kawan dre ma vez prenet tout pezh 'vez embannet e brezhoneg. Hag ouzhpenn nevezentioù a zo, teñzorioù ivez a vez kavet. Amañ e welez ur bern levrioù kozh a zo bet roet dimp n'eus ket pell zo gant un hinienn bennak. Ha se 'ray alies-mat e gwirionez quoi. Visant a ra war-dro al lec'h-mañ abaoe un nebeud bloavezhioù. Pemp mil diell en holl, labour a zo evitañ a-dra-sur evit degemer a bep seurt tud. Kavout a ran mat-kenañ e vefe treuzkaset ar brezhoneg gant ur levraoueg 'vez-se. Plijet oant da lenn levrioù amañ. Peogwir e oa sioul hag ul lec'h brav kenañ. Wech kentañ eo dit da dont amañ a gavan he brav bern levrioù an he ret mir anezhañ. Met me 'm eus poan lenn brezhoneg. Kad on da gaozeal, met lenn ret eo din lenn kreñv evit kompren pezh da lennañ. Met bremañ on bet amañ wech ha soñj din a retorniñ c'hoazh. Savet oa bet al levraoueg e 2009, met darbet oa bet dezhi bezañ serret. Daou vloaz zo zo bet ur gudenn gant an departamant. Un berrañ da tapout ar foñsad, da lâret eo tout an dielloù. Evit lakaat se en ul lec'h all, pezh zo n'eo ket kavet nag al lec'h nag an dud evit ober war-dro. Neuze tout a chom amañ, 'benn fin. Evit poent ra mat an traoù quoi, gant ma pado. Bodadoù lenn, prezegennoù ha diskouezadegoù a vez aozet ivez a-hed ar bloaz evit plijadur an holl.